Promiera figura, l'afaire dei fremas. Ah, nòste anonça i es. On demande une bonne. Se présenter chez monsieur Chavannes, 10 rue d'Avignon. Ah, ah, saupre se ne'n vendrà una. Ne'n vendrà mai que d'una. Lo tot sarà de ne'n trobar una que fague l'afaire, mai restarà-ti? Oh, basta que l'aguem per lo repàs d'anuech. Ah, e ben ton biais de cercar de peu a unhas aussi, ne'n pòde ges gardar. E pièi vòs que ti digui, tròbi que li pagam pas pron nòsti servicialas. Pas pron, a ben, ò, pas pron. 10 000 francs per mes, es belèu pas pron. Mai diga-lo, anem, li vòs faire de renda? Te dise pas aquò, mai me sembla que 10 000 francs, sariáu ieu per li donar 2000 francs de mai. 12 000 francs? Mai siás fòl, per çò que fan? Te dise pas lo contrari, saràn totjorn pron pagadas. Mai coma lis autri li donan jusqu'a 15 000 francs per mes, ne'n aurem ges se sèm pas un pauc plus large. E pièi i a ren estrò. E parto. E regarda un pauc dins quete tres imatges nos metes ansin. Anuech avèm li morre-fregs a sopar, avans ièr la cosinièra après la pòrta. Mai ièr n'ai trobat una autra. Ah, bon, que la faguès pas partir d'aicí anuech. Nos restava la bòna ièr, l'as embandida. Èra insuportabla, eh? Ah, lo crese. Autrament l'auriam gardada mai de tres jorns. Solament, es mai ieu qu'a degut córrer au burèu dau jornau per que prenguèsse nòsta anonça, qu'èra tròp tard. Lis agents nos coneisson tròp ara e vòlon plus s'ocupar de nautres. Escota, vas mai pas recomençar emb aqueu chapitre, n'avèm pas lo temps, eh? Fau que vague assajar ma rauba, ieu, eh? E tu te crompar una gravata, eh? Eh, solet, t'espère. Mi sembla puslèu qu'es ieu qu'espère. Ah, veicí nòstra cosinièra, vei-te. Madama Sonar? Anam sortir, Maria. Restaretz aicí que vai segur venir de monde, eh? E de la cosina s'entend pas sonar. Esperam una serviciala. Ò, la promiera que s'i presentarà, la gardaretz. Podrà s'i metre au trabalh tot d'un còp, eh? Mai sarai lèu de retorn. Podètz comptar sus ieu, madama. Bon, esperatz aicí. E tres còps l'escotarem, podretz tornar a vòsti fornèus. Ben, madama, seguètz tranquilla. Zo venes? Dintratz, madamisèla. Bonjorn, madama. Es per l'anonça. Ah, te venes logar? Oui, madama. Me digues pas madama, siáu la cosinièra. Diga-me Maria. Ah, ieu me dison Janeta. Es un polit nom. Oh, me l'an agut dit. Alòr, madama i es pas? Ven de sortir. Ah, me vai fauguer repassar. N'auràs pas qu'a lo prendre, m'a dit de prendre cau vòl. Sarra-tu. Tè, veicí l'escoba. A quala pèça? Es que... Siás bessai pallida, qu'a te cau? Si, mai faudriá que lo pagament m'agradèsse. Oh. Ah, per aquò te faudrà veire madama, m'a ren dit. Ieu mi balha 12 000 francs per mes, norrida e cochada. N'es ren de tròp, bota. T'anariás? Enfin, t'entendràs emb ela, espera-la. Sarà lèu aquí? Oh, t'aurà pas léser de te bandir. Oh, alòr l'espère. Alòr te vau laissar, que vai preparar lo manjar. Te fai ren? Oh, vos ne'n prègue, vos tenètz pas. nòça? Ah, es per la nòça. Anam veire se podèm faire pache. Ah, se pòde vos agradar, madama. Oh, madama, m'agradaretz totjorn. Çò que compta es lo trabalh e lo pagament. Lo trabalh es totjorn lo trabalh, lo fau faire e a pron d'èstre engobiada e pas peressosa. E lo pagament? Es aquí qu'avèm de nos entendre. Qué que son vòstres idèias? Faguètz un prètz, madama. Es a vos de lo faire, madama. Digatz. Ah, non, parlatz promier, madama. Ben, de qué diriatz de 15 000 francs? Se metiam 20 000. Ah, vague per 20 000. Oh, vese que madama es ben rasonabla. Oh, fau que cadun mete dau sieu se lo vòu s'entendre. E pièi, lei sòus es pas grand causa. Segur es pas grand causa l'argent a l'ora d'uèi. Podètz lo dire, lei sòus si veson pas filar entre lei dets. 20 000 francs, tenètz, sembla quauqua ren. E quand arribatz a la fin dau mes, vos avisatz que ne'n faudriá un bricon de mai. Oh, 20 000 francs, es pas lo bot dau monde. Ah, non, alòr, e ai paur que pièi siegue pas pron, de qué ne'n pensatz? Ben, te'n podriam metre 22 000 francs per mes. Après tot, lo trabalh vau ben aquò. Oh, n'i a pièi ren de tròp. Ah non, n'as ren de tròp. Tenètz, per ne'n plus parlar, se metiam 25 000 francs. 25 000? Ben, vaguètz per 25 000, ieu sabètz, siáu d'acòrd. Ves, quand siás rasonabla dei dos costats, lei paches se fan solets, madama. Aquò es ben verai, madama. Alòr, Janeta, as dejà de visitas? Venes tanben per la nòça? Ò, vene per la nòça. E ben, arribas tròp tard, la plaça es presa. Coma? Siás pas la patrona? E vos nimai! Aquela empega! Aqueu de còp! Es pas de chança! Es encara mens de chança per ieu! La bòna salut! As pas l'èr d'èstre contenta. T'aviás pres per la patrona? Ò, si siam enganats de totei doas, ela tanben me cresiá la patrona. Es daumatge, si seriam ben entendudas. Li aviáu demandat 25 000 francs. E aviá acceptat? Oh, pardí, non, si cresiá que ieu ofrissiáu. Vai, pense pas que madama te dona tant. Ah, es sarrada? Pòde pas te dire grand causa, siáu aicí que d'aièr, mai ve, li patron es totjorn li patron. Ma darrièra patrona, tè. Tè, veicí un autre que se ven logar, mai ve, arregarda-lo, que li avesi agut un brigon de rasonament. D'abòrd qu'aviá sonat la collèga d'adès, podiá pas èstre la patrona, anem, auriás degut i pensar. Es verai, auriáu degut pensar. Allez, tè, duerbo-ié. Vai, digo-ié que la plaça es presa. Vai virar mon tricòt que sent de qué sarà. E pi tè, passa-te aqueu solide. Que te preguèsse mai pas per la patrona. Ah, n'i a una. Bonjorn. E ò, siás pas la promiera, ma brava chata. De qué? La plaça es dejà presa. Ah, es vos qu'avètz la plaça? Coma vesètz. Mai arribatz tròp tard. Se volètz, vos ne'n vau ensenhar una. Una de qué? Ben, una plaça. Aquela que vene de laissar. Es bessai dejà presa? Ò, pas mai, siáu partida qu'aièr. Ah, monte eriatz? Ah, èri en cò de mon refre. Eriatz veire mon refre? Ò, lei coneissètz, belèu? Ieu, non. Enfin, n'ai entendut parlar. E l'a de temps que i eriatz? Ò, fasiá just 10 jorns. Pas mai, eriatz pas ben. Mai belèu vos i plaisiretz. Mai deve vos avertir, son de gròs avaràs. Son sarrats? Sarrats coma un os ben fach. Ah! E madama mon refre, quenta frema es? Ò, bota, m'es pron verinosa. Ah! Es una tata mineta que balha sempre de consèus, mai i empacha pas d'aguer una man. Ò, pas possible! Una man! Perqué sariá pas possible se vos lo dise? Ah, segur, de la veire, sariá pas de creire. Mai après tot, a pas totei lei tòrts, mossur es talament corrèire. Mossur mon refre? Ò! Es un cacalòt de promiera. E bota, vos avertisse, se vos i logatz, vos aurà lèu dit quatre mots. Vos a pas lo torn? Ò! Fau pas veire un cotilhon sensa parpalhonejar autorn. Mamè! Ah, ah, podètz me creire, vai, dins 10 jorns, ai agut lo temps de ne'n veire e de ne'n aprene sus sei manieras. Ò, aquò, mamè, aquò. Tè, siás dejà intrada? Coma as fach? Aviáu lei claus. Coma i fa? Ei sonat, pardiuna. Voliás pas mème pas que t'esperèssi. Siás un pauc tròp lòng dins tes afaires. Mas siás madama? E ò, siáu madama. Veicí nòstra novèla bòna. Coma vos diètz, madamisèla? Jeannette, madama. Ah, enfin, n'as trobat una, tant mièlhs, eh? Ah, lo pache n'es pas encara fach. Ah, siás pas d'acòrd? Oh, n'avèm encara parlat de ren, eh? Oh, mai faudriá vos entendre. Qual ganhaviatz dins vòstra darrièra plaça? Sabètz, èran de gròs avars. E vos donavan? Oh, m'avián promés 25 000 francs per mes. N'i a pas per viure. 25 000 francs? Ah. Me sembla qu'èra mai que rasonable. Ah, mossur, au prètz que son las cauvas. Oh, es verai, tot es talament car en ven, eh? Mai pasmens 25 000 francs, me disiatz justament adematin. Anem, ti mescles pas d'aqueli cavas que li comprenes ren. Aquò's l'afaire de femna. Anem, Jeannette, quant voudriás? Ben, coma voudretz, madama. Se metiam 27 000. 28 000 francs, puèi ben d'acòrd. Siam d'acòrd? Coma volètz, madama. Bon, es entendut, 28 000. 28 000 francs. Oh, fau pasmens posquer viure, e bota 28 000 francs es pas de rèsta, e mai siegues norrida e lotjada. Alòr, sariá 28 000 francs, lotjada e norrida. Oh, aquò vai sense dire, mon amic, avèm totjorn lotjat e norrit nòstei servicialas, non, anem? Oh, mai li donaviam pas 28 000 francs, eh? Sarem lèu au niu de la sèrp d'aqueu trin, eh? Oh, vòs pas ben pas gardar una bòna sense la norrir? Lei bònas devon èstre lotjada, norrida, caufada, esclarada, blanchida. E blanchida encara? Ah, me lo sembla. Alòr, vos figuratz que ma femna va faire la bugada a vòstra plaça? Oh, sarà pas ieu, prendrem quauqu'un. Oh, voudriái pas, me, que tot lo trabalh qu'au lai, me metiguèssi a lavar lei patas salas. Nòstei bònas an totjorn trobat lo temps de lo faire. Oh, e quora lo fasián? Oh, d'unis lo matin, d'autres a la tombada de la nuèch, te disi ren per aquò. Oh, come? Comptatz de me faire trabalhar de soleu levat, soleu cochat? Mon trabalh deu començar a 7 oras dau matin e s'acabar a 8 oras de vèspre. Me sembla qu'es pron. Oh, segur, avètz pas besonh de vos pauvar un brigon, eh? Ah, e d'anar un pauc me distraire. Comptatz sortir la nuèch? Caldriá pas! Creses qu'aurai pas besonh de cambiar d'idèia a la fin de la jornada? D'anar au bal? Au cinemà? E lo matin, mièlhs per vos levar. Oh, anem, aquela chata sap son mestièr mièlhs que tu. Lo dimenge? Ah, ara va nos dire qu'es lo dimenge tota la jornada. Ah, non, mossur. Lo dimenge, la bòna n'a dret de sortir qu'après lo repàs de miègjorn. Encara? Solament. Solament? Solament. Coma ai mei gents que rèston a l'Aucelet e que l'autobús part a miègjorn manca 20, vos demandarai de me laissar sortir pron lèu per l'aguer, metèm vèrs lei 11 oras. Aquò es aquò, lo dimenge, que manjam justament a 1 ora e mièja. Escota, podrem ben un pauc cambiar nòstis abitudas, vai. Fa puèi pas tant de ben de manjar tant de tard. E ansin, ne'n aproficharem per anar nos espacejar dins lo campèstre. Que lo quitaviam de taula sempre tròp tard e que podiam jamai sortir. E ben, me sembla, madamisèla, que n'auretz pas de vos plànher. Lotjada, norrida, caufada, blanchida, toti li nuèchs, quasi lo dimenge per sortir, e 28 000 francs, 28 000 francs. Vos anessiatz pas creire qu'es lo peron, mas per ren de tròp. Oh, non vai, mai leis òmes, quand òm parla d'argent per lei cavas de l'ostau, n'arriban jamai a comprendre. Ah non, segur non, i comprene ren, i comprene ren de ren. Enfin, que siás contenta? Oh, es ben verai. Leis òmes podrián jamai parlar d'avarèli de cava de l'ostau. Aquò es l'afaire dei fremas. Segur. Oh, n'es pas que siague avaràs, mossur, eh? N'es pas coma mossur Monefré, que, per exemple, que me disiás? Urosament per vos, per çò que, au fons, madama Monefré a bèla n'èstre renosa e sarrada, cresi ben que s'es ansin es de sa fauta, nèu, que li dona ren, o quasi ren. Oh, sariá pas de creire que mossur Monefré es avar ansin. Me disiás qu'es un cacaòt? Ben, sabes coma se ditz, gaug de vila, dolor d'ostau. Defòra, fan lo large, lo bon vivent, pièi a sa frema, compta sòu a cha sòu. E sa mestressa que li pren tot parelh. N'auriá mai que d'una? Ah, se ne'n devèm creire, la bòna dei vesins. E pièi, ce qu'ei poscut ne'n veire dins de jorns, es pas de creire. Oh, se voliás. Oh, d'abòrd, fai lo torn de toti sei bònas. Oh, queta abominacien! E pièi, lei fremas de seis amics, que lei destorna. Oh, lo gusàs! Oh, e sabes pas tot. Dison que vei de gorinas. Oh, lo sacripant! E sabes pas lo boquet? Senhor, de qué va mai èsser? Despièi tres setmanas, cocha liech una negressa. Una negressa! Santa Crotz, una negressa! Oh, mon Dieu, esperatz que lo viri. Mai, de qu'avètz, madama? Ieu? Ren, ren, ren. Ren. De qué volètz qu'aja? Alòrs, mi disiatz que vos plasissiatz pas ailà, e leis enfants son tanben insuportables, pareis. Leis enfants? Oh, n'ai ges d'enfants. Ges d'enfants? Ah, non, dau mens a l'ostau, n'ai ges vist. Ges d'enfants, mai monte lei as logadas? Ben, en cò dei Maurifreds, vos l'ai dit. En cò de Jan Maurifred? Ah, non. Pèire Maurifred que li dison. Restan pas a carriera Carretalier? Ah non, son a la plaça dau Marcat Vièlh. Mai alòrs n'es pas eu, mai n'es pas eu! Mai podiatz pas lo dire tot d'un temps? E de qué mi venètz barjar aicí? Es que m'interèssa çò que pòu faire mossur Pèire Maurifred e de saupre qu'a de mestressas? Pòu ne'n aguer tant que vòu de mestressas. De qué volètz que mi fague a ieu? E a vos, de qué vos pòu faire? Cresètz qu'ai de temps a pèrdre a escotar vòstei racòntes? Mai madama! Pas de madama! Avètz un brave topet de vos creire que vos vau gardar aicí per entendre de sornetas parièras e voudriatz vos faire donar 28.000 francs per aquò? E ben, li podètz comptar dessús. Anatz faire vòstre compte monte voudretz. Mai madama! I a pas de madama, vos ai dit. Anem, es pro de temps perdut. Se comptatz trobar una plaça, vos conselhi de l'anar cercar d'un autre caire. Mai madama! Oh, sempre. Ah, ben. Aquò, ça. Mi fai un pauc parièra. Si. Ah, très bien. Mon Dieu. Eh ben, de qué s'i passa? I a ben de bruch. Tè, siás soleta? L'a ren, mon ami, l'a ren. Ah, aviáu cresegut de t'entendre cridar. Au fons, ai ben reflechit, es tu qu'as rason. Per li gardar e per que nos serviscan ben, fau ben li tractar, li domesticas, e ben li pagar. Anem, ti mescles pas tei dits dei cavas de l'ostau, que n'i comprenes ren, aquò's l'afaire dei fremas. Pòde pas ben te dire qu'as rason, aquela bòna. L'ai mesa a la pòrta. L'as maldita. Oh! E coma anam faire anuèch, per? Ben, d'aicí anuèch, n'aurai trobat una autra. Mai i a ren de segur. E ben, se va fau, si ne'n passarem. Farai lo servici ieu meme. Mai enfin, aquela bòna! Alòrs ti cresiás tu qu'anavi donar 28.000 francs an aquela chata e la lotjar, e la noirir, e la lavar, e la faire dançar? Mai diga, siás pas fòl? Oh, sabi pas se siáu fòl o se siáu pas fòl. Mai çò que sabi es que i compreni ren, ren de ren. Va te dire. Es l'afaire de l'ostau, es l'afaire dei fremas. Segonda figura, l'analisa. ren? I a pro temps que i ai renonciat, Mossur Chavana. Tenètz, regardatz. Vos avèm invitat per prendre lo cafè. Arribatz tot just, e vaquí que ma femna me demanda mon refreg dins sa chambra per i mostrar son novèu capèu. Coma s'aviam pas lo temps e coma se voldriá pas mielhs beure d'abòrd lo cafè. Anatz li comprendre. Assajatz pas, vos rendretz malaut. Oh, me rendriáu malaut. Mai a prepaus, avèm pas parlat de vòstra santat. Coma anatz, Mossur Morefred? Tras que ben. E vos, Mossur Chavana? Ah, mi gautas respondon per ieu. Pòu pas mielhs anar. Me sente plen de fòrça e d'enavan. Me sembla qu'ai pas 20 ans. Una santat dau tron de l'èr. E Dòna Chavana? Ah, me ne'n parletz pas, es galharda que non sai. E m'aquò, s'es mesa dins la tèsta qu'aviá lo diabète. Oh, lo diabète? Mai l'a pas, ren de tot. Solament, lo sabètz, es totjorn estat son biais de se plànher e de pensar au pire. Se tussa un brigon, es pas un raumàs, non. Oh, ai agut una bronchita, una marrida pneumonia. S'a un mau de tèsta, autanlèu çò que podriá èsser una meningita. E se si fa un talh, la vaquí que parla dau tetanòs. Oh, an ges de rason, li femnas. L'autre jorn, legiguèi dins lo jornal un article sus lo diabète. Tot çò que dison me faguèt mal, de segur siáu diabetic. E despuei 10 jorns, es aquí a se remémer son diabète. Vau seguir un regime. Vos demandi un pauc, Mossur Morefred, sensa solament veire un medecin. Pas besonh de degalhar mon argent per una causa que se cura. Oh, es autant diabetic que ieu. N'ai parlat a Mossur Sorlingo, lo farmacian dau Marcat Nòu. Lo melhor, m'a dit, es de li far analisar sis urinas, coma aquò sarem fixats. Lo melhor. Solament, la coneisse, ma femna. E i ai dit a Mossur Sorlingo, se n'i a qu'un pessuc de diabète, vai se creire perduda e la vida sarà plus possibla a l'ostau, dejà que fai que gemir. Alòrs, Mossur Sorlingo a agut una idèia, m'a dit, farai l'analisa. Se la situacion es seriosa, la mandarai a Madama Chavana, perque fa que ges d'impudéncia. Mas se n'i a qu'un pessuc de sucre, o farai saupre ren qu'a vos, e mandarai a Madama Chavana un rendut-compte negatiu. L'idèia èra bòna, pareis, Mossur Morefred? Solament, restava de decidar ma femna de faire analisar sis urinas. A pas vougut? Si! Urosament, lo jornau disiá que faliá analisar lis urinas. Mai, Mossur Morefred, emé lei femnas siam jamai au bot. Solament, vos disiáu. Solament? Solament, a pas vougut que siguèsse Mossur Sorlingo que faguèsse l'analisa. M'a dit, lo coneissent tròp, osariá plus lo rescontrar se sabiá mis urinas. Vos demandi un pauc, Mossur Morefred. Anariatz pensar a aquò, vos? Oh, i pensariáu segur pas. Enfin, me fau analisar a una condicion. Es lo novèu farmacian que farà l'analisa, Mossur Lamaud de la carriera di Bret. Lo coneissèm pas, ven tot just d'arribar. E per la mema ocasion, deurè faire analisar li tiunas d'urinas. Qu'estonariá pas que n'aguèsses tu tanben de diabète. Per de qué faire, di? Ben, ieu aime mielhs anar en cò de Mossur Sorlingo. As benlèu rason, ma fa, fau mielhs toti li faire trabalhar. E alòrs? E alòrs? Aviáu mon idèia, vos ai dit. Ai cambiat li flacons. Ansin, es Mossur Sorlingo qu'analisarà lis urinas de ma femna e Mossur Lamaud qu'analisarà li miunas. Mai, se d'asard l'aviatz de sucre dins vòstris urinas, seriatz diabetic, Mossur Chavana. Vòstra femna se creiriá perduda e vos, vos sachètz malaut. Sabe pas tròp que de tèsta fariatz. Mai, volètz rire, Mossur Morefred. Diabetic, ieu, un galhard coma ieu, ieu qu'ai jamai ren, pas un raumàs, pas meme un agacin, ieu que soi la ruina de la farmacia e de la medecina reünida, ah, ah, diabetic, ieu. Sovete dau fons dau còr, Mossur Chavana, que siguetz pas diabetic. Mai vòstra situacion me remembra una istòria qu'amariáu de vos contar. E ben, vos escote. Aquò s'es passat a París. Un brave òme que ne'n sabe plus lo nom, que se passejava dins si carrièras, i prenguèt l'enveja de pissar. Una enveja terribla, Mossur Chavana, e ren en vista per lo contentar. Nòstre òme podiá plus tenir. Una idèia, subran, una flama idèia, i venguèt en tèsta. Intrèt dins una farmacia e demandèt de se faire analisar lis urinas. Ié porgiguèron un bocau e nòstre òme se solatgèt emé lo plesir que podètz imaginar. Partiguèt puèi, urós coma un rei, en risent dins sa mostacha dau bòn torn que veniá de jogar au farmacian. Mai anatz èstre tranquille. Quauqui jorns après, veicí que nòstre òme vei arribar a son ostau un emplegat de la farmacia en question que i adutz una factura de 20 francs. 20 francs per pissar en còu, mossur Chavana! En ié disent: «Aviatz oblidat, mossur, de nos laissar vòstre nom e vòstra adreiça, urosament, un emplegat vos a reconegut, avètz agut de chança, veicí vòstra analisa.» Paure de nautres. En mai dei 20 francs, lo farmacian i aviá empegat una malautiá terribla que desenant anava i empoisonar la vida. Quand parlatz de cauvas, mossur Chavana. Es verai, aquò? Oh, pòde totjorn vos dire que l'ai pas inventat. E s'aquò vos arribava, se i a de sucre dins vòstris urinas, mossur Chavana? Ah, de que faudriatz que lo farmacian me tròbe de sucre? Pòt ben i trobar de sucre, de sau, de pebre, se vòu. Es pas aquò que m'empoisonarà la vida. Es pas son analisa que me rendrà malaut. Lo farmacian auriá ben a me dire: «Avètz aquò, emb aquò, sètz un grand malaut.» Malaut, ai viscut jusqu'ara coma un òme galhard, i respondrai. Continuarai. Siáu pas d'aqueli que s'esfraian. Me davi pas frapar per aquò. E d'abòrd, siáu ben tranquille. Dins un moment van nos adurre l'analisa que de segur i aurà ren. Ah! Veicí enfin aqueli damas. Alòrs, avètz pron blagat? Avètz pas blagat, vautres? E de qué faliá faire en vos esperant? I a qu'au cafè. Laissa-li lo temps de passar, la serviciala va l'adurre. Ten, ah, es pas lo cafè? Ah, pas encara, mossur, es en tren de passar. De qu'es? Es lo garçon de la farmacia La Malva que ven de portar aquò aquí. Ah, es mon analisa. Ah, ton analisa. Ah. Veguem un pauc. Ah. Ah. Ma, ah, Louisette, Léon, anatz quèrre lo vinaigre. De sucre. De sucre, de sucre. Léon, Louisette, avisatz un grun de sucre, eh? Vos faliá enganar. Ges de sucre. Ah. Legís. Disi ren. Pòdi pas legir. Tenètz, mossur, que legissètz. Glycosurie prononcée, 80 grammes de sucre par litre. Mai fauguèron sonhar lo regime. E lo diabèta, e es quand i va disiá, voliatz pas va creire, va sentir ben, vai. Ma paura amiga, lo diabèta, lo diabèta. L'a de temps que vesiáu qu'anava pas. Ara siatz fixada. Remarcatz, 80 grames de sucre es puèi pas dangierós, mai es dejà seriós. Fau ben se tenir au regime. Subretot, ges de sucrariá, ges d'alcoòl. Fau pas qu'es pas de Marissa, farei atencion. Oh, vos mai fauguèt faire ben atencion. Survelhatz-la ben, Madama Chavana. Li femnas, lo reconeisse, pensan pas pro a nos sonhar. Madama Chavana sariá capabla de se neglejar. Oh non, mi sonharai ben, mi vòli garir, vai. Ai, vos garirètz, Madama Chavana, fau pas vos esfraiar. Ah, mai m'esfraii pas. M'esfraiavi puei lèu enjusqu'ara de mi sentir malauta, sense ben saupre just çò qu'aviáu. Mi disiáu au fons de ieu, sarà bessai pas lo diabèta. Ara que siáu fixada, siáu ben tranquilla. Aguetz pas paur, es pas ieu que m'esfraiarai. Siatz una femna coratjosa, Madama Chavana, saretz lèu garida. Oh, farai tot per aquò. Per lo moment vau anar en torvei, aqueu cafè, se passa o se vòu pas passar, eh. Tant Louisette nos l'aduriá qu'après lo sopar. Oh, mon brave amic, ti metes pas lo sang en desuèlh coma aquò, siáu pas encara mòrta, eh. Ah, quand mi parlas deis òmes, son encara mai polits que lei femnas, eh. Es una chança que siegue ieu la malauta. Se jamai èra estat tu qu'aguèsses lo diabèta, sariam polits. Ah, anem, anem, sigues pas coma aquò. Siatz tròp sensible, Mossur Chavana. E ò, es tròp sensible. De mi saupre malauta li trebola lo sang. Anem, rassegura-ti. Mi laissarai ben sonhar, va, ti prometi. Farai lo regime e mi garirai, agues pas paur, vai, mi garirai. Anem, anem, Mossur Chavana, un pauc de coratge. Pòdi pas pensar qu'a vòstra dolor. Es la santat de Madama Chavana que deu passar d'en promier. Coma me volètz que se garrigue, se vos balhe 5000, vos desespèra. Vai finir per se frapar. Ah, es dejà una chança que de se veire malauta coma es, se siegue pas pron esfraiada. Ah, l'auriá jamai cresegut d'ela, qu'es totjorn estat un fin fin, a se plànher d'un ren. A cambiat dau tot au tot. E de conéisser son mau, es verai que quauqui fes dona d'assecurança. D'autri fes, au contrari, vos met a plat. Ò, urosament que Madama Chavana a ben pres la causa. Per çò que lo sabètz, Mossur Chavana, de se frapar, i a ren de tau per vos acabar. E i a dejà pron comediat, 80 gramas de sucre. 80 gramas, Mossur Chavana, i pensatz, 80 gramas. Es fòrça. Ò, exageratz, es puei pas tan grave qu'aquò. 80 gramas de sucre, es pas grave? Grave, grave, mas es pas esfraiant, Mossur Chavana. E puei, es verai, i a ren aquí de ben seriós. Fau pas aguer paur de regardar li causas en faça e de dire li causas coma son. Madama Chavana es en dangier. Ah, l'anariá pas dire en ela, de segur. Au mens que Mossur Chavana lo sache. Ai, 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 en dangier. E ò, en dangier. La metre en prudéncia. Ai, ai, ai. Vai fauguer un tractament energic. Vos vai fauguer li pausar, Madama Chavana, senon. Senon. Senon, ailàs, lo devinatz pas, Mossur Chavana. Ah, que malur! Anem, parletz pas tan brutalament a Mossur Chavana, a d'èstre mainatjat. Se i a quauqu'un que deu èstre mainatjat aicí, es Madama Chavana. Mossur Chavana, eu, fau lo bolegar. E ben, sa sensiblariá finirà per esfraiar Madama Chavana, e se s'esfraia. Se s'esfraia. Vos l'ai dit, Mossur Chavana, d'aquela malautiá, se l'òm s'esfraia, n'òm es a mitat perdut. Es impossible, una causa parièra. Anem, Mossur Chavana, fasètz veire que siatz un òme. Allez, zo, lo sorire, Mossur Chavana. Ah, a pauc que me li meteguèssi. Veicí enfin aqueu cafè. Ah, aquò es una bòna novèla. Ah, n'a una autra de bòna novèla. Son venguts de la farmacia de Mossur Sorninga portar aquí una d'analisa. Ah, vòstra analisa, Mossur Chavana. As mai de chança que ieu, urosament. As ges de sucre, tu. Ren, pas lo mendre pessuc. Ah, siáu ben contenta. Ben, dei dos, a n'aguer un de malaut, de quant vau mielhs que siegue ieu, eh? Leis òmes volètz jamai vos sonhar. E puei suportam fòrça mielhs lo mau, nautres. Ò, aquò es verai, avèm mai l'abituda de sofrir. Es urós dins toti li cas que n'i ague qu'un de diabetic. E subretot que siegue ieu qu'agui de sucre, eh? Ò, per çò que me siáu laissada dire que lo diabète èra fòrça, fòrça mai marrit per lis òmes que per li fremas. Ò, emé sei 80 gramas de sucre, Madama Chavana a 9 chanças sur 10 de se garir, e risca ren de morir. Li auguèsse vos, Mossur Chavana, emé aqueli 80 gramas, sariatz perdut. Ma femna s'engana, a degun mau comprendre, lis òmes se garisson tan ben que li femnas. Ah, creses, eh? Me faguèsses pas mentir, tu. Ne'n parlaviam encara ièr emé lo medecin. L'as entendut coma ieu que li disiá que lo diabète se ne'n tira quasi jamai. Oh, allez, allez, avèm pron parlat dau diabète, qué? Allez, buguem nòstre cafè que sirà freg aicí, eh? Prenètz, prenètz, madama. Deu èstre bon. Fòrça bon, oh. Qu'a l'odor. Oh, l'a 'mé talament de temps que n'a ges de merite, eh? Ah, vos, madama, m'auriatz fait plus de sucre, sariá dangerós, eh? Oh, li pensi, anatz, farai ges d'imprudéncia. Alòrs, l'arribas o l'arribas pas? Anem, sucra-ti, espères pas que ton cafè siegue freg. Eh, non, ges de sucre. Ges de sucre? Tu que l'aimes tant? Oh, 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 fau sempre que galege, mon òme. Aquò es per si trufar de ieu. Digue-lo vai, gròs gromandàs, que siás ben content que l'agui lo diabète per posquer te'n passar ma part de sucre, eh? E ben, ti la doni, vai. E volontiers. Sucra-ti, tu, que l'es ni sucrat, ni doç. Ne'n vòli pas, ne'n vòli plus. Mai n'avètz pas lo diabète, vos, Mossur Chavana. Oh, oh, quau ei qu'a lo diabète? Es tu o es ieu? Proficha, monhai, m'agradariá ben de posquer ne'n prendre. Escota, te vau dire. Per çò que vòs prendre de sucre, veguem. E ben, per çò que. Per çò que, per çò que, aquò vòu ren dire. E ben, per çò que. E a çò que? Ah, per çò que... Non! Veguem, lo digues pas, l'ai ben comprés. Ah, l'as comprés? Oh, l'ai comprés. Ah, que brave pichon òme que ai. Mi l'aviá jamai dit que m'aimaves tant, eh? Mas l'a faugut èstre malaute per la saupre. L'avètz vist adès lo còp que l'a fach, quand l'a legit mon analisa? Ah, coma siás brave de tant tenir a ieu. Ara, bon, te prendrai de sucre per çò que ieu ne'n preni ges. As paur qu'aquò mi fague sofrir, palai, de ti ne'n veire manjar. Ben non, mai, mi fai ren, preni de sucre. E d'abòrd, es tan marrit sensa sucre, eh? Ah, es verai, non se passa mai mitat de sucre que de sau. E d'abòrd, lo cafè es milhor sensa sucre, per aqueli que se i coneisson. Ah, ben, per aqueli que se i coneisson, bessai. Mai bota, deu fauguer pron temps per i estrapar. Anatz prendre la gota, qué? Aquò ti farà davalar lo cafè. Non, ne'n vòli pas ges. Anem, preni-te'n, veie de quò en tròp que l'aimes tant. E qu'es famós. Plus de licor. Anem, as pas lo diabète, tu? M'agradariá ben de posquer lo tastar. Eh, supre un trin de sucre, aquò ti ven de far. Te siás servit. Non, non, t'ai dit. Non, non e non. Mai ti fas enrabiar, mon ami. Anem, un pichon canard. Non, plus de canard, plus de licor, vòle plus ren, prene plus ren. Oh. Me sembla pas ben que m'aviatz ben de beure la gota per lo cafè, Mossur Chavana, mai de qu'avètz? Oh, vòu pas mi faire lingueta. Madama, oh, es lo garçon de la farmacia La Maula que venon de revenir. Vos a dut vòstra analisa. Mon analisa, mai l'avèm dejà. Oh, adès s'es enganat. Vos a portat l'analisa d'una autra persona e voudriá la reprendre. Veicí la vòstra. Brigand de sòrt, èra pas la miuna. Ah, ah, Madama Pèira Chavana. Oh, adès ieu la portai que la veguès plus e donatz-me la miuna. Ah, Mossur Jan Chavana, ah, es ben la miuna, aqueu còp. Veguem. Oh. Glicosurie, néant, néant, ah, ges de sucre, ai ges de sucre. Ai ges de sucre! Es una autra Madama Chavana qu'aurà lo diabète. E non, Madama Pèira Chavana. Ah, aqueli Chavana que rèston carriera dei Teinturiers. Lei coneissètz? Oh, l'ai entendut parlar. E ben, si son trompats d'adreiça. Ah, es causa qu'arriba. Subretot qu'avètz lo meme nom. Aquò leis a enganats. An pas regardat lo pichon nom. Oh, diretz çò que voudretz, mai a mon vejaire, devriá pas èstre permés que lo meme nom sèrve en plusiors familhas. Fai trompar. Ah, coma fau de faire? Ben, sabi pas, mai se l'òm voliá li prendre la pena, l'òm trobariá segur un biais. Regardatz un pauc tot aquelis embolhs qu'aquò a dut. Mi sembla que l'òm si passariá ben de pas leis auvaire, qué? Regardatz un pauc li trecimassi que venèm d'aguer per l'encausa que l'a dit lo país una autra familha de nòstre nom. Oh, crese puslèu que faudriá èstre content qu'aquò siegue. Se i aviá agut ges d'autra Chavana a Catafièra, aviá lo diabète e se lo gardaviá. E nos auriá benlèu tuat. Coma aquò, podèm lo repassar ais autri Chavana, coma aquò, Chavana. Pecaire, l'ei paure gènt. Pecaire, que pecaire, mai podèm pas gardar lo diabète aicí per li faire plaisir. Sometèm-li d'aprovar d'autri Chavana per se ne'n desbarrassar. Ah, ma la istòria s'acabariá pas aquí. Tant pis, laissem lo diabète córrer monte vòu emé son sucre. Lo principau es que ague ges de sucre. Ai ges de sucre. Ai ges de sucre. Vòle dire, ma fema a ges de sucre. Ah, avèm ges de sucre. Ges de sucre, Madama Chavana, pensave pas de vos felicitar. Venètz que vos embrace. Oh, ges de sucre. Embrace-lo, Mossur Morefresc. Ges de sucre? Mai alòr, pòdi ne'n prendre? Ah, e ieu tanben pòdi prendre de sucre. E d'alcòl tanben, esperatz, vau trincar emé vautre. A vòstra santat. E a la mòrt dau diabète que ne s'esquite per la paur. Zo, aquò ti farà de ben, siás encara tot palinèu. Un pauc de riquiqui. Ah, siás un grun de sucre! Tresena figura. L'as pagat lo capèu? Va pas ben pas criar queu jardin sus lo sul. Mon paure amic, comprendràs jamai ren a la mòda. Ah, ma grand, quand assajava una ròba tròp estrecha que la talhosa i disiá qu'èra a la mòda. E ben, de qué disiá? E ben, disiá que mòda que i ague, que lo cul i vague, e aviá ben rason. N'es pas una ròba, es un capèu. Es parier. E n'es pas tròp estrech. Ah non, es puslèu un pauc grand. Es lo darnier cri, retour de champ. Es una exclusivetat. Ah! Un retour de champ que m'agrada gaire. Mai es ton capèu que va fauguer retornar au marchand. Anem, reconeissetz-lo, es abominable. Oh, ti conoissi, eh? Çò que regardes es pas se mi vau mai pas quand mi crompi un capèu. Es lo prètz. E me tu faudriá totjorn gardar li, me ne'n jamai cambiar. Dins esta privada de capèu, me sembla que ne manca pas, ne n'avèm una dotzena. Tu mema l'as reconegut quand t'as pagat lo darrier i a pas 15 jorns. Oh! Mai aquò's una fantasiá. Quand l'ai vist en mòstra, ai pas poscut mi tenir. Pòs ben mi pagar una fantasiá? Una fantasiá, aquò! Oh, una fantasiá, e tanben una ocasion que si podiá pas laissar escapar. Una exclusivetat! E a un prètz, 1600 francs, se ne'n pòu pas parlar. 1500 francs, Segur, ne'n parlem pas. Ah, mas sabiá ben que ma me refusariás pas. Podiás que te dire de òc. Podiá que dire de òc? E ben, t'enganes. Es non que te dise. Non, non e non. Retornaràs a aqueu capèu. Jamai de la vida. Li penses pas. Anuech, qu'anam au teatre, emé nòstes amics Moreau Frères, podriás quand même pas que li vaguí sensa capèu. Mas ti ne'n manca pas de capèu. Li laissariás metre de vièlhs rococò? Vièlhs rococò? Un capèu crompat i a pas 15 jorns. Oh, mai madama Moreau Frères mi l'a dejà dit. Oh, lo bèl afaire. De qué si pensariá? De qué vòs que me fague çò que pòt pensar madama Moreau Frères? Oh. Oh. Alòr m'aimes plus. Quin rapòrt l'amor e li capèu? Oh, mon paure amic, comprendràs jamai ren ai fremas. Ah, aquò es verai. Ai bèla de m'esperar en tot de la part di fremas chasque còp çò que m'ai sosprés. Ah. Alòr, ti creses que madama Moreau Frères aurà pas un de nòu de capèu? Bah, vai venir, lo veirem ben. Oh, e alòr ela aurà un capèu nòu. E ieu de córrer l'èr, se me faliá metre un vièlh archibèli, que m'aviá mièlhs de pas sortir. E ben, tant mièlhs! Se te metes aquela momilhaciá sus la tèsta, es ieu que pòde pas sortir. Vòi o crente de marchar contra tu emé aquela taula d'amor que se brandussa sus ta tèsta. Adè, es pas un capèu, aquò. Sembla lo marcat de Calamon. S'es possible d'èstre tarre, ah? Un capèu coma aquò, qu'es lo darnier cri de la mòda, un modèl. Ma modista l'a agut en exclusivitat, ne'n veirà ges d'autre dins tot lo país. Aquò es segur, se ne'n veirà ges d'autre. Quau ausariá se lo metre? Oh, a jamai ren comprés la mòda, ve, li comprendrà jamai ren. La mòda, la mòda, eh? As bèla dire, fau seguir la mòda, ve. Fau seguir lo bon gost e la rason. Ma grand te disiá. Oh, de qué vai cercar? Fau viure emé son temps, nòstei grands. Ma grand te disiá, ma grand disiá que mòda que vague, que lo cuu i vague, e aviá ben rason. Ah! Aquò mi fai pensar que mei gambas mi van plus. Bah, doncas i nòu pasmens? Ah, mi son totjorn anat tròp estrech, lis auriá pas degut lavar. Nòu pas nòu, fau que la man li vague. Ne'n vau lèu crompar un parelh, l'aviá plus pensat. As ben fach de mi ne'n parlar. Ben, t'ai jamai parlat d'aquò, ieu. Siás fòla de sortir ara que nòstis amics van arribar d'aquí d'aquí e que devèm èstre au restaurant per pas èstre en retard pièi au teatre. Agues pas paur, serai lèu de retorn. Corriá lèu avant que li magasins barron, sai pas. E ben, aproficha per anar cambiar ton capèu, que te lo vegue plus. Oh, siás pas fòla, una exclusivitat! Una abominacion, vòs dire. Mossur, vòls de manjar? Ah, milhor! Avètz vist la plaça montada qu'es madama s'es crompada? Digatz-me francament, de qué ne'n pensatz? Es lo darnier cri de la mòda, parier, mossur. Oh, parelh, retour des champs l'an batejat. Mai vos, metriatz un capèu ansin? E que vos digue, mossur? S'èra madama, belèu que lo metriá. Mai vos, vos lo metriatz? Ben, siáu pas madama, ieu, mossur. De capèu, ne'n mete jamai ges. Bon. Escotatz, Bilhon. Mossur e madama Bourrefré van arribar e madama ven de sortir. Li faretz esperar un moment aicí, pièi me vendretz sonar. Renjatz un pauc aquel jornal, eh? Ben, mossur. Bonjour, mossur. Bonjour, madame. Bonjour, Milhon. Bonjour, Milhon. E fasètz-vos, remetètz-vos? Non, non, Milhon, restam pas. Madame Chavannes a degut sortir. L'aurà segur per un moment. Vau mièlhs que vos meteguètz a vòstre aise. Vau avisar mossur. Atencion, plaçatz-vos ben. Tiens donc, laissatz-me. Vau avisar mossur. totjorn que se fa qu'esperar. Ah, li femnas. Es l'èr dur, aquò. I a femna e femna. Es verai. Madama Chavana es d'una mena. Oh, es verai. Es una mena de femna, Madama Chavana. Me demande coma vai mai s'èstre achipada. Es verai que n'an ges de nom. Oh, puslèu que n'an de raubas que lo nom. E si capèu! Oh, si capèu! T'as jamai vist degun que pòrte de capèus tan ridicules. Lo fai d'exprès, me demande de monte li sòrt perque fugon tan laids. Morireu de vergonha se me faliá portar le saladièr que tenguèi sus la tèsta. Oh, petit capèu! Oh, es verai, petit capèu. Ah, bonjour, mes amis, bonjour. Ah, ma femna es de retorn. Ah, avètz vist la cocorda que s'es crompada? Mas es pas una cocorda. Ah non, es pas una cocorda. Sembla un jardin entièr. A totjorn agut de capèus abominables, ma femna, mai aqueste còp se pòt dire qu'es lo boquet. De qué ne'n disètz, d'aqueu vesin gòli? Coma la trobatz? Ben, ben. Oh, es abominable, anem! Abominable? Es galant que non sai, e deve vos dire? Es una exclusivitat, se ne'n veirà ges d'autre, aquò es segur. Quau se lo metriá se non ma femna? Anem, Madama Morefred, vos metriatz, vos, una rauba parièra? Enfin, Mossur Morefred, laissaretz vòstra femna se quilhar aquò sus la tèsta? E ben, francament, ausariatz alòr sortir emb ela? Ben, perqué non? E ben, ieu, non, i a ren a faire. Aqueste còp tendrai fèrme e sarà pas melhor sens que aqueu chichibèli sus lo suc. Non! Prometrà pas. Ai agut pron de paciéncia, mai aqueste còp lo levèusso. Un capèu parièr. Quau se lo metriá? Li a dit de l'anar cambiar, l'a retornat, tant pis per ela, lo metrà pas, aquí çò que ne'n fau. Una rauba parièra. Mon capèu! Vòstre capèu? Èra vòstre aqueu capèu? Èra meu! Meli aviá lo meme. Es çò que comprenem. Excusatz-me, Madama Morefred. Vos ne'n pagarai un autre. Meu capèu! Vos comprarai lo meme que i tenètz. Lo metriáu pas! Ah, vesètz ben que voudriatz pas metre aquela pèça montada. Comprenètz lo que se i a faire paur aqueu capèu? Èra polit coma tot. Ah, lo trobatz polit? E perqué lo metriatz pas? Ah, meis amics, mon amic, que ti cava, en qué siècle vivèm, s'es possible? Ah, Madama Morefred. Oh. Mossur Morefred, excusatz-me. Oh, siáu talament destimborlat. E ben, de qué t'es arribat? Oh, m'es arribat que vivèm dins un país de sauvatges. Tre sortir d'aicí, quauqui joines galavàs, oh, de gròs parpanhàs qu'avián segur jamai ren vist, vai. Quauqui lòngs bedigàs se son mes a me cridar: Oh, l'as pagat lo capèu, l'as pagat lo capèu, l'as pagat lo capèu. Qué? Vos demandi un pauc, Madama Morefred, un capèu galant que non sai. Un retour des champs. Una meravilha. L'avètz agut vist? Oh, de segur, una meravilha. Fasiáu lo semblant de ren entendre, leis ai laissats menar e alongar lo pas. Mai un pauc plus luenh, doas chatas si son reviradas e an bramat coma doas saumas qu'èran. Oh, Babèu, l'as pagat lo capèu? Oh, leis auriáu emplastradas. Alòr es arribat una banda de pichons que si son mes a mi cridar: L'as pagat, l'as pagat lo capèu? Coma pas pron de cridar, que lis ai. Si son mes a m'aqueirar de tròç de caulet. M'an fach sautar lo capèu, mi l'an tot enclotit. Ah, coma lo monde son bèstias. E coma s'aquò bastava pas, l'a agut un còp de vent que mi l'a tarnassat dins una rigòla. N'es plus metable. Ne gardatz, eh? Mon capèu, mon bèu capèu. E ben, es bèu, mon machin. Ah, mon capèu, regarda. Regardatz lo meu. Mai n'aviatz un? Yes, Madama Morefred, qu'es una frema de gust. N'aviá un tanben. E òc, aviatz toti li dos la mema exclusivitat. Anam cercar au meme còup mendres testanusa. Testanusa? Ma siatz pas fòla. Pensètz ben que siáu anada totun en cò de ma modista. E aguèt la chança que siguèsse pas encara barrat, e ai poscut crompar un autre capèu. A crompar un autre capèu. Oh, tè, es aquí. Dona una estrena per lo pichon, vai, la factura la mandaràn deman. E ben, ensin, pas pron d'un, me ne vai fauguer pagar dos de capèu, e memo tres. Ven de destraçar aqueu de Madama Maurefré. Oh, es verai, Madama Maurefré, pensavi pas de vos demandar coma vai aquel empochir vòsti capèus si talament estiborlada. Vos an tan ben acheirada? Vene de te dire qu'es ieu que l'ai estraçat. Ah, es verai, mon t'aviáu la tèsta. Ensin es tu qu'as fach aquò. Mai es pas un òme que ai, es un cifèr. E per de qué l'a chapotat son capèu a Maurefré? Es ieu qu'èra lo tiu. Farai qu'ama pas aquel capèu. Oh, es talament dificile. Tanben aqueste còup n'ai pres dos. Ensin podrà chausir. Vòli plus me asardar de crompar de capèus sensa saupre se t'agrada. E ben, es pas tròp lèu. Mas se son toti li dos minables, enfin, de qué pòu. Tè, regardatz. Regarda, mon ami, son fòrça originaus. Eh, voilà. E de capèu, aquò, son ben menuts. Vai, trobaves l'autre tròp gròs. Ah, es verai, mas regardatz li femnas. Adès aviá chausit un monument, en me disent: es lo darrier crit, la darriera mòda, es meme per aquò que l'aviás comprat, amòr que n'aviás ges de besonh. Ara, per de qué prenes aqueli que son pas a la mòda? Mai son a la mòda! Mai alòr i a dos mòdas, una granda e una pichona. Ah, que faguèsse una mòda per toti li gosts, coma aquò n'auriá una per lo bòn gost. Ah, alòr auriá plus ges de mòda. Ah, e cu fariá quauqua ren se i aviá plus ges de mòda? Ah, un autre. Oh, vos ié fariatz. Ah. Vese que fòto d'un grand capèu, després d'un pichon. Per çò qu'es la mòda. Mai es pas l'autre qu'èra a la mòda, qu'èra lo darrier crit, la darriera mòda? Oh, oh, mai aqueli son l'ultra crit. La mòda de deman. Es çò que se vai portar. Avètz agut una bèla chança, Madama Chavannes, de trobar aqueli modèls. Oh, venián just d'arribar de París, èran pas encara despaquetats. Van faire furor. Oh, si veirà pro qu'aquò deman. Deman, siatz jamai contenta. Vos fau saupre çò que se farà deman, çò que s'es jamai vist, çò que s'es jamai portat. Au fons, i a plus ges de mòda, eh. Es verai que la mòda, en fin de còmpte, es plus que la recèrca de la mòda. Es coma aquò que se fa de progrès. Ah, coma son polits. Oh, son ben galants. Mès te n'en podrè un a ieu tanben. Oh, venètz, Madama Maurefré, leis anam assajar. Bessai podrem nos arrenjar per n'aguer un chascuna, avèm lo meme torn de tèsta, eh? Venètz. Oh, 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 oh! Vos faudrè veire de vos despachar, eh? Avètz dejà perdut pron de temps. Ah. Ah! D'aqueli femas, d'aquela mòda. E comprenètz quauqua ren, vos, Mossur Maurefré? Oh! Ai comprés que, question de rauba e de capèu, faliá sempre donar rason ai femas, podèm que ié ganhar. Aqueu capèu. Oh, un retour de chala. A jamai ren vist de tan laid. Oh, èra segur pas polit. L'an pagat 2000 francs. Ah, ma fema m'aviá dit 1500. Ieu m'aviá dit 2500, mai es 2000, l'ai ben sachut. Ve, Mossur Chavannes, li femas vos diràn jamai lo prètz que meton a si raubas o a si capèus. De còps dison mai, de còps dison mens. Mens se pòu comprendre, mai mai, per de qué? Eh, anatz saupre, aquò's li idèias de femas, e li femas, Mossur Chavannes, son ni li parieras dis òmes, coma d'unis voudrián dire, ni si inferioras, ni mai si superioras, son simplament d'èssers a despart. E podrem jamai li comprendre. Li fau prendre coma son. Aqueu capèu, vos disiáu, l'an pagat 2000 francs. Bon, se ié disètz que ié vai coma un gant, e siatz per vòsti 2000 francs. Mai se ié disètz que ié vai pas, lo gardan quand même, e se ne'n van crompar un autre que faudrà mai pagar. Vaquí çò que podèm ganhar, nautres lis òmes, en èstre franc. Alòr, per esparnhar, vos fai ren que vòstra fema siegue abilhada coma un caramentrant? E sas lei paires dei femas, Mossur Chavannes, qu'an encara aqueu bonur, son mai urosas que nautres, eh, nautres podèm faire de carnaval qu'un còp per an, e eli pòdon lo faire toti li jorns. E alòr? E alòr? Mai de qué i a de plus bèu que de posquer, chasque jorn, s'escapar de la vida vidanta que nos estofa dins son mòtle? Ren! Ò, mai mi sembla que li femnas d'ara passan lo bornèu. Dins un temps. Dins un temps, qu'i aviá dejà de Mossur Chavana que disián aquò. Vai, de tot temps, la femna es estada una femna. Per faire enrabiar lis òmes. Cresètz-me, Mossur Chavana, question de rauba e de capèu. Amòr que siètz ben au corrent que ieu delève di femnas, Mossur Morefrè. Podrètz benlèu me dire perqué Madama Morefrè auriá plus vougut metre aqueu capèu que pasmens amava tant, disiá. Es ben simple. Aqueu capèu, ma femna lo voliá per çò que si fasiá soleta n'aguer un ansin. Mai quand a sachut que Madama Chavana n'aviá un ela tanben, vòstra femna nimai l'auriá plus mes. Çò que i fau es quicòm que res autre l'ague, una exclusivitat. Ah, ai coma saupre alòr que son a la mòda? Ò, aquò, Mossur Chavana, nautres lis òmes podrem jamai lo comprendre, per la bòna rason qu'es pas una question de jutjament, es un afaire de sentida, e li femnas an aquela sentida. Ah, la sentida es pas tot, Mossur Morefrè. I a segur una question de jutjament, e li femnas n'an ges e s'enganan sovent. Tenètz, regardatz. Ma femna ven d'adurre dos novèus capèus. Lis avètz vist? L'un sembla una bana de buòu e l'autre una crèsta de gau pausada sus una sièta. Bòn, la bana, a ma femna qu'es redonda, es a ela qu'anariá lo mièlhs, o dau mens, lo mens mau, qu'aquò la fariá paréisser mai granda. E ben, podètz èstre segur que se quilharà a la sièta per s'aplatir encara mai. Son coma aquò li femnas, capitan sempre çò que li vai au contra. E Madama Morefrè, ela qu'es pus granda e que li faudriá la bana, se quilharà a la sièta, podètz èstre segur. Tenètz! De qué vos disiáu? Regardatz-lei! Madama Morefrè sembla un cogordier, ma femna una pomponeta! Ah, regardatz-lei! Vaquí, avèm poscut tot adobar emé Madama Morefrè. Li pagaràs aqueu capèu d'abòrd que l'as estraçat lo sieu, eh? Es una chança qu'aqueu que a de li vague tan ben. Parai que li va ben. Ò, la coifa magnificament. Ò, ben, ben, ò. E lo mieu, de qué n'es? Ben, t'agrada? Ben. Es supèrbe, Madama Chavana, e lo portatz tan ben. Ò, supèrbe, exagerem pas. A pas un tròp polit còp d'uèlh. Ah non, es puslèu un pauc laid. Ai, n'es pas laid, n'es ni bèu ni laid, mai n'es pas aquò que compta. E de qu'es que compta? E ben, coifa ben, tre lo veire comprés que fariá ben. Vos vai a ravir. Eh, ò. Siáu segura qu'ensin ti ditz ren, eh? A ieu, ren en plen. Mai, as vist coma abilha? Ò, es verai, sembla pas coma un rei abilha. Ò! Diantre, es quasi l'ora de partir. Aurai pas lo temps de manjar se volèm anar apièi au teatre. Ah, mai, tant cresi que se ne'n podrem passar, car l'avèm agut aicí, nòste teatre. Siáu segur que se dejà aviam poscut nos veire, l'auriam pas regretat. Lis auriam pron fach rire, e tant ara que la comèdia s'acaba, lis entendriam picar di mans.